omanyete abasacha babukire mambie mu burere naro yabo timose kwanya gweta aseke tojora abasacha abaka baikaranste para babwate chinyimbo abande nabo bakuna gutara tu abande bakonya bakubugie mirori abwate bagwacho boria kuna gweta nani akonya kuninga ningiga so abasacha naende nabo bakuna gweta niekero bakogende kenyugu kiabo oyo mante betingotemire gutiga ririataga chibwati agotenga bona riatigerania bagisangi bamukorobana ni kurusiko ochikoegwa bona tata bahumiranira ase mama pima mama pima nabwate ngeri igwe n'abasani abasani bamuirire mama pima okoni changa mbabwato bonto gete baroseti omaete chube ya maguta ya matambe alitu akeya kire kale agarukire na idrusi ali chubanire ntambe yes akanto kalinka nintire maguta agire go jinzo go strago sana wekerie yaro yetu bwate getambe naboko lino ane getoruse bono no ane yegelisi bono ege nachire ekaminu nagachanga gete akabana akabwatero akabubwato gete yes bono mama pima gagupima tari kugete ni straight igakugemba kia bona nkiarara obeka bona mbwango vyaiteke gerasi inga igoboro vi aichoiro tabe tipo ngai ni moteka tiriri getekio na boko ya so ko baumera na bapimerwa bagatinda ekero batinda omungwana yo makamako bate korangeri bonsi akabatebiga engase engase ndiyo korora ko yatara piki buya ahikerekere ngo gitakeire lakini opikiri umayeta akabarangeri naki omurai nara otumire gento tegete moja iganda batebu nateba manya korora gose gento komenta ande gusikira umuntu akwe yayegakire ujumbe yegejo kwasa bunate bunateba no ngora ujumbe Lokoya korobo togotumba matanga. Kuikate mara binyi ngento nkyo lyakuri ya no ujumbe yakyateba orure jibubere. Ito musangerekano bugoke gosekero kire bakire. Lakini motomu burogo mali. Motomu burogo mali. Bona kabarangeli. Ba tualiro kosemelinge bese yachine ntoko mentera gantu. Omaye to mungwano lia ekeracha akabatebi kirakiri anitata bale binane morebi mobara bako ba control rais. Bagakira bagategerera. Omungwano olia akabasomere Biblia. Ekebungo akabasomera ntaraba tebige ndo mujimigo ndagete mokanye kepi. Akabasomera ekebungo buneke nyugo kebwate echeche. Nabuna kego siria abantu. Keroge tumigete bobe. Akamanya ko batebinga bono muroche. Chibese jitu abekira. Onyendirio ndatugete ngo kemo ndemo kangaya na totebe ngo bega chira magena ngaya na magena arenga ebichuchu angambire ngatwa ikiri ankantokolete ibintu bibiri bono uyu tokolete chibese echi ege amaruha yatwanyure ngakintambe nkiabere kagotokonya ujakire kubaranderi yes oyo magate nagateba ngakai ujumbe lyo murayuri gigwaye ayigwire ujumbe yo murayira ndo kwaso injiri eyo ndoko mutaka karakiraye nani kye gukora rikingenjo jatora igunki agoteba kabaranderia bumanyete finally egekone kaba mbaira netiko chikuyanywa bagasokere gekeki baka ujumbe litagitiko bagera njarengo akabatebi besetiyo nchige ndonataka kubatebya bangwana atwasirire emyaka yetubwate kagi nabo togokora ebintu gete omaete kosi ekyo amini usiamini mpaka wa leo igo batiganete neryoge eryo nabono barigereri n'abantu abao basukire bose sana ababono kero monto igo bahete bakabangana kero muntu akaletera omungwano lya kamburi atebitata ebintu ebi byonse twatwari nasenge nje kintu kuri kwakwanete munguru akabagata bakatike kintu ekyo etobauti nero enene dudus ino morebi barandereti akingo batebinga etobauti nero enene katiyo gukwanera omonto
na gukwanire nkoro y'omuntu oyo. Those are two different things. Abo gukwanira omuntu ose erega agiete gochimoino. Lakini abo gukwanira nkoro yaye my friend igentike bito omuntu inanda kerengereria kiranirire kemenya sobugima bwaye completely. And one of the arts chigukwanira nkoro y'omuntu no raise emotions chiaye. Ndio. That's why public speakers here bange very successful no bakora research ya. Okay, that's why nona mubas take rather te kukwani ke ntra bago ke project nje bakorera mariga. You see now you are emotional. Ege ento monta ko te role emotional because you are very emotional but you are very vulnerable. Ege nteki na bokira agwa so ege gutanta nyo nyenkeri kene. Ngona boko ngai nu ikoli. Yes. Yabo na tare bosinga ki onye kere kene. Inkiyoko bera heartbroken yekero monta ko ngai ni because konye kwa very vulnerable raise emotions here obono you taking so serious igenteka ko ereza because bona agukwanere ngoro yawo. Kumbe yarenge bo. Okay. Tinge ile ruti ngao. Lakini you understand what I'm talking about. Na kotegera sana. Bono yo. Why njiri yaso eta basaja bampaka mba doubt. First of all, he's one of us. Otore ligi. Otore ligi. Tarato judge. Tarato ramaga inwa bantu balinchwa. No. No torama. Invite gakuru bosemi bokebege teime. Yes. Tare ongora. Yes. Tora koraiga. Ntoko konyeka. Ikotoyale no otore gente ke betwezi. Otore ibi. I'm not judging you. No. Tinda mmochionde. Yes. Lakini what if we do this? No ali. Kwani gento bagategerera. Bagakira balebyo mateko control balebyo gasiengo. That is why yeso alenge gutara bakoso asibinyura abantu batasemeeringa mbachio bakabasa bafalisa baboling honere mode bange mesaya gukunonde bwezi baka abantu batali. But he made sense by so doing. Yaja komero monto ometa simbere imatari gweto. Ale komenye pale siguro ngabo muntu tayigutara na magoro. Ngaisa kaya ale uja ngai ari kurwa bomogeri bwa muntu kali akinga. Ngai pati maya ali kubwenera. Hata. Onyata eta yeli ko bwana umubura koyo mwana oyago chikoeni wa bweko momoima nga yacha kubokeriwa. Abe moyo. Sometimes you need to get to the level where people are umenya kwa bwata ko kokoro bateneni. Nga kyora teneni omuntu ikaransi tense ko teneni nga tenena nko bokori. You have to calm down mu bwata ko boko. Mwana siasa yo muraro yo kole genteki. Korwa igakisi. Akiri moto yo baga kigundua. Omuntu yo baga kigundua. Gwate bara bageko bo mara so bolimo. Ade banga abana bago chekenje. Finally ntogo chaka bara bunjire. Siasa yaro ni bwata ya. No na mukubweka no mbi. Lage juti ko chimo ndonge. Ekei. Oikasa abantu balia omanya ko reason na barabo. Exactly. Ke reason na abantu koregora. They will reject you bon. Ba bono ba bango tuero lero. Oyo bono gato cha ete bono ato bimete. Ase njabi bwata na kiago tukwanere. Gato bimete bono kimadarau nini. Aye njunza orole. Omaite kuikabanya kukurana ngaki umuntu tatobeire mase tulengeje. Tato umuntu ngakibona abaye. Yanyare kana bono umuntu abanga gutwara. Bono uncomfortable saigo. So they are becoming emotional. Yes, like all the emotions chiara kiacha kuikaransansa. So egero kuchikuimuka no imoke nabo. Bono de to colleague they will listen to you. Exactly.